Тоже. Tabuk o bidno tui baksa borok nadu sari yang hino sawi tongkha baksa borok jatre pot thinino comment khai tonglai baikha piaba baksa borok kai abo nadu saya abo alka borokni video si hinai sawi tongkha piaba sing borok kebno granti dewi saya kebno sing ora nadu sa hinbo saya borok to solomlai kebangmono tongo yasi to soman krei nok kebangmono sing agini simi okok sawi phaido yasi jotoni soman krei kebno Puru maya woi kebno yasi suroi abo nadu sanong khana abo bonong khana abo ke kunu sanani bo adhikar krei manichi ni bakhakti abo hai kok sanani adhikar kreita so ani tara baital tai manasong gaina le o nadu sariang ni video baidan gai tangmana nugui nongni bakhaw bahai ma tong nadu sate nadu saya phia bachi ni bakhakti sana thanga hangkai abo nadu saya no hinimanu mukhang to kisasa solibar mano haipano kisa solbai mokol bai nugya woi buni kok bai oba ke yasi suroi kebno Lasi muli nani bo kogia tangga hingga nini kasih lasi muli tau mabai koroksa borok jekunu mungsa anggai thangmanu pia bachi ni bekhakti obo sana thangmani obo nadu saya hinimanu